Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat sidang jamaah salat Isya dan tarawih yang dirahmati Allah. Allah ka geupeutroh geutanyoe bak malam nyang ke-11. Arti jih, geutanyoe ka tatinggalkan 10 malam nyang awal daripada buleuen Ramadhan. Oleh Nabi dalam saboh hadis geuseubut, buleuen Ramadhan, "Wa huwa syahrun awwaluhu rahmatun." Buleuen Ramadhan adalah buleuen nyang awai jih peunoh deungon rahmat, "Wa ausatuhu maghfiratun." Meunyoe bak teungoh jih peunoh deungon peungampunan, "Wa akhiruhu itqun minan nar." Dan eunteuk bak 10 nyang akhé nyan peumeurdeka daripada apui neuraka. Teuma peu kheueh watée malam seulaén 10 nyang awai hana rahmat? Na cit. Man 30 malam na rahmat, tapi teubanyak rahmat bak 10 nyang awai. Teuma peue bak 10 nyang awai hana peungampunan? Na, nyang teubanyak bak 10 nyang bak teungoh. Meunan cit peumeurdeka dari apui neuraka teubanyak bak 10 nyang akhé. Karena lam hadis laén, tieb-tieb malam geupeumeurdeka lé Allah ureuëng dari apui neuraka. Tapi nyang paleng le adalah watée 10 nyang akhé daripada buleuen Ramadhan. Saban lagée geutanyoe kheun panton labu kota pisang salé, ma peue hana meukat peue laén na. Ma nyang teubanyak jih adalah pisang salé. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, oleh karena demikian, na sisa geutanyoe. Mantong le sisa. 20 malam teuk, insya Allah. Jadi, karena le that sisa malam mantong, bék tinggai sisa ureuëng. Ya. Leubeh-leubeh aneuëk kamoe santri-santri. Bék eunteuk geupike kamoe hana memperhatikan ureuëng droeneuh watée buka puasa leubeh ramé daripada bak tarawéh. Watée pajoh bu sawu leubeh ramé daripada samadiyah. Nyan teupeurhatikan. Cuman kareuna sayang keu ureuëng droeneuh hana teucok tindakan. Sabab meunyoe teucok tindakan, nyan teuumu masa hampah lé. Nyang penting na hak hana taék, beudôh lôn jak ju lam bilék, bék seumayang tarawéh ilée, dap tapa ureuëng ilée. Nyan soe-soe nyang meurumpok ngon lôn ka jeulaih, hana jak beuet lé, ka habéh seuleusai ju ureuëng nyan. Ha, ka. Nyoe watée lheueh tarawéh eunteuk, lôn beudôh ju lôn laduk ju likot. Lôn pimpén samadiyah rot likot. Awak droe beukeue keunoe kiblat mandum, nyan hana toe teubiet sidroe. Nyang takée-takée ék pih pakai tuh inan. Kon hanjeuet teupeulaku, jeuet kamoe tanyong muphom. Ya. Muphom, karena ibadah nyoe tabri beugalak. Ya, tabri beugalak, beu langsong keusadaran droe. Leubeh-leubeh untuk aneuëk-aneuëk kamoe nyoe sebagai media untuk latihan. Maka jih adak jeuet beuawai keunoe tanyoe lam meuseujid sigohlom diazan Isya. Beuawai tanyoe. Bék sabe awai abi. Watée tron meunan cit. Meunyoe jan laén han tateumé lé tanyoe mumat jaroe gurée, nyan keuh watée lagée nyoe tamumat jaroe. Ya, kah? Nyan keuseumpatan. Maka jih geupeugah lé Fudail bin Iyad, "Aslih ma baqiya." Perbaikilah apa yang masih tersisa. Nyoe ata likot ka keu 10. Nyoe 20 teuk ci perbaiki. Ata nyang mantong tersisa bak geutanyoe. Atau meunyoe geutanyoe tatinjau rot usia, nyoe tanyoe nyoe dum lôn berarti 52 thon nyang ka lheueh lôn jalani. Berarti padum teuk na sisa. Nyan aslih ma baqiya. Perbaikilah ata ukeue nyoe walaupun na watée siat teuk. Sebab meunyoe ék tapeurbaiki ata ukeue, yughfar laka ma madha. Niscaya diampuni bagimu apa yang telah lalu. Karena geutanyoe ureuëng beriman nyoe nyang geukalon kon boh keuneulheueh. Ata likot-likot pane ka kalon lom. Meunyoe geuulang-ulang geutinjau-tinjau ata likot, Saidina Umar han lewat. Karena gobnyan jameun masa jahiliyah geuteumeupôh dan kafé. Ha, jadi hana tinjau likot, tatinjau ukeue ju. Kiban geutanyoe beuhusnul khatimah, bék su'ul khatimah. Ha, maka nyang sisa watée nyoe, mari taseumangati lé geutanyoe. Ubé-ubé mampu, ha. Tapeusiap droe ju dari awai. Dari uroe beuna istirahat, jiteuga malam. Ha, yue éh watée qailulah. Jadi bék lalée. Tapi meunyoe geutanyoe lalée, nyan keuh hana isi, hana perubahan, hana perbedaan nyang teujadi bak Ramadhan nyoe bandeng Ramadhan nyang ka lheueh. Dan malam nyoe oleh Allah geubri pahala keu geutanyoe seuandai jih lheueh taraweh geutanyoe meuninggai. Meuninggai geutanyoe yakhruju minad dunya, teubiet dari donya nyoe, kayaumin waladathu ummuh, lagée aneuk miet ban lahé dari mak. Arti jih geupeubeubaih lé Allah daripada dosa. Jadi nyoe keuh mudah-mudahan na manfaat untuk tanyoe bersama. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.